татарский язык очень зависел от чагатайского и османского позже языков, потому что когда нет своей государственности, да, ну, то есть своя государственность, что это канцелярия, которая пишет, значит, устанавливает какие-то некие все равно стандарты письма. Так было в Османской империи, так было в державе Тимуридов. Здесь такого не было, поэтому зависело от, значит, текущей конъюнктуры, как говорится, более зависело от текущей конъюнктуры от других литературных языков. Ну, в нашем случае, как я уже сказал, османского и чагатайского. Вот, что у нас еще? Значит, те слова, которые мы привыкли сейчас произносить как «уа», «тау», «сау», «жеяу», они первоначально произносились как «таг», «саг», «йояу», да? То есть с течением времени вот это вот «г» превратилось в «в», как английский «w». Вот. И это раз. «Яу», например, да? «Яг» на самом деле было. Дальше. Первоначально было, допустим, говорили «брягу», да, нумеративы, числа. «Брягу», «икагу», «щегу», «икана». Потом вот это «г» выпало, и опять-таки вот это «гу» превратилось в «w». «Бреу», «икеу», «щеу», «хамбашка», «хамбашка». То же самое в некоторых случаях «г» конечная тюркская, она превратилась в «е». Например, «крый», «крых», «булган». Надо «жьеп» да, собирать, «жьерга». А раньше «егарга» говорили, то есть «егарга» не в смысле повалить, и повалить был «екарга» через «карга». «Егарга» это «жьерга». «Дегма». То есть то же самое с «к». То есть «тигме» превратилось через «тиме», превратилось в «тиме», казах «тиме», «тиме». Но вот много, часто в старых текстах, даже в 19 веке текст, вот эти вот такое написание встречается. Это «сауна та» деп yazarlar, «сауна са» деп yazarlar, вот «тигені тигді» деп yazarlar, «тигішні тигіш» деп yazarlar. Хамбашка. Вот это вот немножко повторение того, что было. Это вот как раз тот случай, да? Например, «патык», старый тюркский «патык», сейчас у нас как «паты» произносится, и писалось тоже «паты» имя. «Лук» у нас осталось как такой реликт в названии «лук». Шина, значит, солидный человек. А старший у нас «ола» стало. Значит, «люг», то есть «ульянше», «уле» получилось у нас, цвет произносится, «круг» древнетюркского превратилось в «кра», «угла», теперь у нас «ула», «углан» или «оглан» у нас «олан» произносится именно. Вот. Шо? Так, Нарса. Так, онары, значит, аффикс относительного прилагательного «лэлэ», вид эйкарский хазар-татарском, а в древнетюркском, в старых тюркских языках он был 4 видов. Лэг, лэг, лук, люк. То есть «кылышлы», например, да, было «кылышлык». Если огубление шло в слове «круг», да, «круг», когда был «круглу», деп yazıldan айтылған, «бизәклі», «бизәклік», «түрлі», «түрлі» деп yazılдан. Под влиянием османско-турецкого языка в наших, значит, старотатарских текстах иногда передавали как «лулю». Например, «хранаду» писали описанные языки «сиклю», «хранатлю», «шафхатлю», «әби һәм әбиіміз хазіретлерінен» деп жазылған, ну, или вот так. «Хранатлю», «хамил әфәнді» mesela. «Хранатлю», «хамил әфәнді». Под влиянием чагатайского языка, то есть среднеазиатского, с нынешнего узбекского, в тюрко-татарских текстах имена деятеля иногда писали через «д», то есть вместо
барушы писали барушы, келуші, язушы, итуші, оқытушы писали барушы, оқытушы, келгуші, язгуші, итуші. Это влияние староуйгурского языка, например. Таким вот образом. А вот, кстати, примеры. Hürmetlü ve kadirlü aziz etken ve enken hazretlerine bu hatma yazgışı, medresede tırpışı okulumuz Ahmet Vafa'dan Kupti Kupselen. Ну, вот в таком духе. Считалось, вот так нужно писать учтиво, красиво, чтобы было. Вот. В принципе, все понятно, ведь просто немножко непривычно. Так, вы начали шкириш кушать часы. Дандин, дандин. Это, опять-таки, уйгурское влияние литературного старого уйгурского языка. Значит, озандин, оттин, бугандин, süttин деп yazılanlar. Вот. Hazır bu vakıtta, hazır tatırada bitirinde, hayır tırpus hizmelerde elde işliyor. Kuptin kup, şuktin şuk, hattin açtı direktler değil mi? То есть, по сути, это хаттен açtı, kupten kuptiyen. Nereden şöyle kırık olan gelir. Anları bulgaçtın, kirgeçtin negizlikinde edabet ki вот это bulgandan kirgenden diyenden bulgaçtın, kirgeçtin. Қызық болса, мен группаға жіберемін. Қызық ма? Так, вот, выпадение промежуточного «не» – это свойственно для чагатайского и современного узбекского языка. Қызын-бейін, например, қызындын, қызыдын или қызыбейін деп еткендер. Атасы да деп еткендер. Оғылына, оғылыға. Менің кім Ғабдел-Жабар Пандалайның неге бар шиғырлерінен, мәселен, тоже под влиянием чагатайского, сәлем болсын көзім парасыға, вместо парасына емес, көңілмен бұғы бәрін парасына, киселіне. Вот в таком духе. Так, көптен өткен заманны берер үшін ешқына мұш қошымшасы қолданылған. Қазіргі таңге қошымшасы қолданылған мұш. Үтміш, бармыш, келміш, қайбір нелерде қазіргі әшірей ол yazmıştan usmuş yok diye айтамыз değil mi? Шул қошымша. Так, дальше. Для старотюркских текстов характерно широко использование глагола «ирмәк» – быть, то есть «болмақ» – «ирмәк». «Ирді». Қазір «иді» деп айтамыз, «ирді» деп yazғанlar, қана еткенler. «Бармыш ирді», то есть «барған иді», писался «бармыш иді». «Ирміш» қазіргі тілімізде «икәнні» «ирміш» деп yazғанlar. Байкшы ирміш, байкшы икен, әймен. Ирген болған, ирмәс болмас түгіл. Өзбектер әмәс дилер, қазір қалықларды емәс дилер. Міне бұл ирмәс, то есть болмас дегеннен барлыққа келген. Р болады, и осталось имәс. Имәс, это как біздің түгілге тұры келен. Олар түгілні білмейлер, өзбектер қазақтар, олар имәс дилер. Так, ирсе, это опять-таки исе. Егер барды ирсе, көрді кем, көшік ішінде, көшік это дворец, сарай ішінде, тәхетте көріклік бір қыз ұлтырып тұрыр. То есть, ұлтыра деген сөзінде. То есть, егер барып көрді, то есть, аналитический конструкция, біз қазір ақылға сирашмейміз, Ләкин менә в принципе понятно. Вместо кемки дип әйтеп була име, егер барды исә күрде ки сарай эчендә хәтта матур бер кыз тора. Ой-ей, для определенного будущего времени желательно повелительное отклонение глагола «барбай», например, и кемәлдә булган «барбай», «барыр», яки «барса иде». Барбайсын
mesela ili barırsın, ili barsam ili kilgeysin, kilgeysiz, kilirsiz, kilsegez ili bizde o ile bulmagayı, eğitmegeyi şunu deyince saklanıp kalan bu koşunca. Действительно, плане глаголов «вай» ирді, значит, «вай» ирді, «барса» иді, «килгей» ирді, «килгей» ирдіңіз, «килсәгіз» иді. Так, дальше. Использование аффикса повелительного плане второго лица из вещества «гель» или «гыл», «гыл» или «гель». «Баргыл», то есть «бар», «выйрак» феминина, «килгель». И тағын бір бар, сирек kullanılan ген, бардың, келген андайда болған, бізде ол сақтар тілінде деген сөзінде сақталып қалған. Біз деген деп айтамыз, вместо деген дейміз, шел происхождение то же самое. Так, что еще? Орфография. В тюркских текстах до 16-18 веков была широко распространена использование буквы «Б» для передачи звуков «П», «Б» и «П», и буквы «Ж» для передачи «Ч» и «Ч». То есть писали «Б» и «Ламбер», как бы, но вот это надо было иметь в виду, что «Б» используется, здесь это значит «П». Или, например, «Шумок» переписывал, на самом деле «Шумок» имелось в виду. «Ч» Баков позднее нашел басырлардан соң крайний был на плавиках текстlarda. Дальше, значит, меня біз шыратқан Байшақны 2А келе екен, бірінші ешікте ол yazылды, әлиф, ады жүруші әлиф. Қазанны, мәселен, мына бұлай yazsanlar, Тархан сөзін ne бұлай yazsanlar, Тұрхан дейді ме? Зан, Тұрхан, Қаты сөзі. Ne бұлай yazsanlar, Қаты. Сирек болса да, байлашли Хашыртны қышырт деп yazanlar, lekin аны Хашырт деп оқырға керек, опять-таки по контексту. По